honnêtes gens, pardonnez-lui, car il ne sait pas ce qu'il dit. C'est un gars qui a perdu l'esprit. Oh, et là-bas, bourgeois qui passe, arrive ici que je t'embrasse. T'es mon frère que je te dis, car quoi que t'as de beaux habits, et moi des hardes en guenilles, sommes tous de même famille. Honnêtes gens, pardonnez-lui, car il ne sait pas ce qu'il dit. C'est un gars qui a perdu l'esprit. Oh, et là-bas, monsieur le maire, disez-moi donc pourquoi donc faire on arrête les cheminots quand vous qui n'êtes qu'un voleur, et peut-être ben pis encore, le gouvernement vous décore. Honnêtes gens, pardonnez-lui, car il ne sait pas ce qu'il dit. C'est un gars qui a perdu l'esprit. Oh, et là-bas, bio-militaire, qui me traînait un sabre derrière, brisez-le, jetez-le à Lyon, ou bien donnez-le-moi plutôt. Pour faire un coutre de charrue, j'en mourrai ben sans qu'on nous tue. Honnêtes gens, pardonnez-lui, car il ne sait pas ce qu'il dit. C'est un gars qui a perdu l'esprit. Et si le pauvre est imbécile, c'est d'avoir trop lu l'évangile. Le fait est que si Jésus-Christ revenait au jour d'aujourd'hui, racontait partout dans la lande, où ce que ça sent bon la lavande, ce que dans le temps il a dit, pas mal de gens dira de lui, c'est un gars qui a perdu l'esprit, c'est un gars qui a perdu l'esprit. Mesdames, ça va? Vous êtes bien installés? Oh, elle est belle, la dame. Ouais. Il n'y a que les putains qui veulent pas de moi. Et tant que j'allais à l'école, parce qu'on ne me voyait pas beaucoup, je ne voulais pas en foutre un coup. Je m'en sauvais pour faire des cabrioles, dénicher les nids des bisons, subloyer en béquant des murs qui me barbouillaient toute la figure, au lieu d'aller apprendre mes leçons. J'ai fait qu'un jour j'étais en classe. Il tombait Dieu, on ne pouvait pas me promener. Le maître, il me dit en se levant de sa place, tiens, on va mal tourner. Il avait pas raison, notre maître. Cet homme-là devait me connaître par cœur. J'ai toujours voulu en faire qu'à ma tête, et ça ne m'a pas porté bonheur. J'ai toujours aimé vouloir être libre, comme du temps où j'étais écolier. J'ai pas pu tenir en équilibre, dans une place ou dans un atelier, ou dans un bureau, quoi qu'on n'y foute pas grand-chose de toute la journée. J'ai enfilé la mauvaise route, moi. J'ai un gars qui a mal tourné. À cette heure, tous mes copains d'école, les ceux qui apprenant l'ABC et qui écoutant la bonne parole, ils sont casés et bien casés. Il y en a qui sont clercs de notaire, d'autres commis épiciers, d'autres qui ont la protection du maire pour avoir une place d'employé. Ça se laisse vivre comme mouton en pâte. Ça s'est compté, pas raisonné. J'y pense quelquefois, moi. Et ça me fait de la peine. Ouais, j'ai un gars qui a mal tourné. Plus tard, quand ils seront en âge, leur parvenu, ils verront à se mettre en ménage. Ils s'apponteront un bon petit nid. Parce que viendra ce Michel Panette avec une femme devant la louée.
Ça doit être bon de la famounette. Il n'y a que les putains qui veulent bonne moi. Et ça se comprend, moi j'ai pas de rente. Personne n'a une dot à me donner. Et j'ai pas un métier dont on se vante, moi. J'ai un gars qui a mal tourné. Ils sont pas vus pas tout le vinage, parce qu'ils gagneront pas mal d'argent à faire des petits tripatouillages au préjudice de pauvres gens. Ou bien à licher les derrières des grosses légumes, des hauts placés. Et quand ils auront fini leurs affaires, qui penseront qu'ils ont banassé, volé, liché pour pas rien faire. Et diront qu'ils ont fait leurs affaires. Ouais. Je serai un gars qui a mal tourné. C'est égal. Si jamais un jour je retourne au Pelletin, parce qu'à mon sujet les langues tournent, c'en est comme des roues de moulin. Eh ben, faudrait que je le dise aux gortirets établis, qui pataugent dans la bassesse et la crapulerie comme des vrais cochons qui pataugent. Eh ben, faudrait que je le dise que moi j'ai pas mis le nez dans la pâtée sale de leurs auges. Et que c'est pour ça que j'ai mal tourné. Là, les paysans qui font vendange. Là, les persués qui pissent le jus. Au travail, à la porte des granges, à ressort le vin dans les fûts. Le vin, ça met des moignons qui chantent dans les cœurs épais dans les cerviots. Mais moi qui ne fais que de boire de l'eau, je me sens dans les boyaux du ventre comme des quernouilles qui font coin-coin. Faudrait pas me foutre une saoulée de vin. Tout le monde est sous sur mon passage. Même monsieur le maire, qui revient de Mariette de bourgeoisie de l'environnage. Et même monsieur le curé, qui a vidé l'autre fois son calice. Bon, voilà des gens qui ont l'air heureux. Ils se tiennent la main et le bras entre eux. Ils s'étayent et se rendent le service de ramasser ce qui buté. Ils s'embrassent de tous les côtés. Au nom de la fraternité, le dégueulis s'aplatisse comme des étoiles le long du chemin. Je voudrais pas me foutre une saoulée de vin. Allons les hommes, allons les frères, allons, avancez-moi donc un verre. Je veux fraterniser avec vous. Je veux trinquer puis boire des coups avec les grands, avec les gros. Je veux assisquer mes idées rouges. Mes idées rouges et noires qui bougent dans ma caboche de gueux et de fou. Je veux vous faire. Je veux vous faire tout en rose. Écrire que si j'ai mal vu les choses, c'est peut-être parce que j'étais pas sous. Allons, avancez-moi un verre. Je veux me prendre une cuite à tout casser. Et le soir, couché dans un fossé, en m'accotant avec le temps de pierre, et en cuvant mon vin tranquillement. Je me rappellerai peut-être la prière, celle que je disais tous les soirs dans le temps. Le bon Dieu et toute sa bricole, et la morale au maître d'école, propriété, patrie, odeur, et le respect au gouvernement, et la longueur du monument dont je me fous pour le quart d'heure. J'aurais peut-être un abatteur de vous laisser braquer contre son sort. Que le monde ne va pas de son misère. C'est des gros chiens, ils mangent les pieds, puis si je suis pas titan sur la terre, je me l'attraperai au paradis. Allons les hommes, allons les frères. Je sais bien que j'ai pas le droit au pain. Laissez-moi le droit à la chimère douce des saoulés de vin. Oh beau Dieu, saleté de commune. Le soir, personne n'a voulu me recevoir pour que je me gîte et que je me cache dans la paille à côté de ces vaches. Et c'est pour rien que j'ai tiré le cordon de sonnette à ton curé, puis que j'ai cogné chez tes déviotes, celle qui berdouille des paternotes pour aller dans ton paradis.
Ce m'en pas même un quignon de paracis à me fourrer en travers de la goule. Il se le garde pour le jeter à la poule. C'est pour ça que j'ai t'en venu une main au bas de toi, sur le rabord du chemin. En haut du talus, sous le vent de bise qui ébranle les grands bras de ta croix grise. Oh, c'est qu'il pince fort, le salaud. Je sens mon nez qui fait en agneau, et tous mes membres qui gurdillent, et mon cul gelé sous mes pénilles. Mais tu t'en fous de ta qu'il fasse froid. T'as le ventre, t'as le cul, t'as tout emboué. Hé, le Christ, t'entends-tu mes boyaux chanter la chanson des moineaux qui demandent à picorer quelque chose? Hé, le Christ, t'entends-tu que je te cause, puis que je te dis que j'ai une femme voleuse? Tellement que s'ils partent devant nous deux, passer quelqu'un sur la route, pour un moignon comme pour une croûte, je crains pas que je ferai un mauvais coup. Tout ça c'est bas, mais c'est point tout. Après, ce sera en cour d'assises que je te retrouverai. Et quoi que je dise, les idées que ça donne, et l'effet que ça produit, de rien à bouffer. Les juges, il vaudrait rien entendre, car c'est des gars qui sont pas tendres avec les ceux qui n'ont pas de position. Il me rattrape un point de cochon. Et tu serais plus cochon que mes juges. Toi qui me vois ventre creux sans refuge, tu ferais pas une démarche pour moi. T'as le ventre, t'as le cœur, t'as tout embré. L'autre, le vrai Christ, le bon jeteur de sort qui était si bon qu'il n'est mort. En me trouvant gardillant sur cette place, il aurait dit que j'étais sur ma paillasse. En me veillant comme ça, cœur fait de faim, il aurait dit coupe-toi une tranche de pain, il y a du tout frais dans ma huche, pendant que je dois tirer une cruche de vin nouvio à mon poinçon. T'as de drette comme tout le monde au gueuleton, puisque le soleil est à tout le monde. Venez du grain de blé, la moisson blonde, et des vendanges les sauces tortues. Si condamné m'avait vu, il aurait dit à mes juges, mes frères, qui les jette donc la première pierre, c'est de vous qui a jamais fauté. Mais que les curés ont planté et qui trônent chez tous les gens de justice, t'es un mannequin au service des riches, qui te mettent au coin de le bien pour faire peur aux moignons du chemin que je somme. Et pour ça que la bise grande, tout à bas, Christ de contrebande, Christ de l'église, qui se fait le là, ouais, qu'a tout partout, qu'a tout emboué. L'idylle, des grands gars bien comme il faut, et puis des jeunesses convenables. Chef-lieu de canton à 3000 ans, mais guerre avec. On peut pas y péter sans que tout le monde en terre saute. La moitié du pays bourcharde aux choses de l'autre. Et les vilains coups d'yeux répondent aux méchants coups de bec. Pourtant, sur les vieux murs noirs comme l'esprit du bourg, la belle saison fait perlancer les giroflées. Pourtant, dans le bourg, de sournoiserie puis de mauvaiseté, il y a des gars puis des filles qui sont dans l'âge d'amour. Voilà comme ils s'aiment. Les gars s'en reviennent après l'ouvrage, par les rues où ce que leur belle couche sur le devant de la fenêtre. Un pauvre sourire qui a peur, un grand bonjour bébête, deux grosses pivoines de honte qui éclatent sur les visages, et puis c'est tout. Ils ne font pas marcher le divertissoir, au roi qu'on tourne à deux pour se filer du bonheur, et puis qui restent entre eux comme un rouet sur l'armoire. Parce que, eh ben, le monde, quoi qu'il dirait, Seigneur, vous l'avez jamais vu, le monde, dépecer un couple que les écoutiers surpris ont fait un beau jour. Et sur la place, par petits groupes, en sortie de messe, vous l'avez jamais vu, le monde pavé sur l'amour. Alors, les filles renfoncent en elles les envies qui les rongent, souffrant tout bas du désir qui pique dans l'opure blanche, comme les aiguilles d'acier dans la blancheur du linge. Et les gars filent sans bruit par les trains du dimanche, car la vie est pas loin. Parce qu'il y a la garnison, le marteau, l'évêché, le tribunal, la ville, enfin, la ville. Vous savez,
ce qu'on trouve les maisons derrière la cathédrale. Une grosse chouette à jucher au bas du Mériot. Mes petits agneaux, on paye avant, après on monte. Les gars à court, faites-nous d'abord nos petits cadeaux. Et les gars paient ben cher et dans les bains loin, ce que les filles de chez eux voudraient donner pour un. Puis les gotons se déshabillent. Et quand la chemise est chute, font leur corps usagé par le frottement des rutes, font leurs tétons molasses comme de blancs fromages mous. Les gars songent. Et ils doivent se dire dans leur songerie, tant de biofruits qui se perdent dans les enclos de chez nous, faut que je galvaude après les pommes pourries. Enfin, les pauvres femelles rentrent dans les bras des mâles comme enterre le limon, quelques pauvres juments fourbus, puis la capousse qu'elle tire à pique à 100 balles pour charvoyer les autres vers la joie qu'ils ne trouvent plus. Mais elle, quand on y pense, comme elles seraient banaises, les Marie-Claire Dubourg, les Toinon, les Thérèse, si qu'elles seraient attelées pour être carter à la place des cotons de la ville, leur triste sœur victime comme elle, du monde qui tenaille et crucifie les vierges et les putains au nom de la même morale. Et quoi? Les affaires faites, les gardes dévalent vers le pays où ils attendent leur bon ami. Ils dévaleront souvent. Elles attendront longtemps. D'aucuns reviendront avec du poison dans les veines. D'aucuns dépériront, comme les giroflées viennent mourir sur les murs de la sécheresse du temps. Puis par un coup, les vieux diront, ma fille, faudrait un bon gars. Mon gars, faudrait une femme pour servir la pratique. Ils se marieront avec tout le légal tralala. Les blés sont depuis longtemps mûrs quand ils nourront leurs gerbes. Après beaucoup d'équernillages, ils se feront l'amour, ayant remis au lendemain ce qui pouvait faire le jour, à cause du monde qui ment jusque dans ses proverbes. Et ils deviendront eux-mêmes ce monde au cœur infect, qui fait des enfants pour pouvoir les faire souffrir, dans le méchant bourg de 3000 hommes, et guerre avec. Matin quand j'ai cassé la croûte, je fouille ma blouche, prends mon otio et mon besoin, et puis en route, je m'en vais comme un pauvre sotio, entraînant ma vieille patte tirchigne à force d'aller par mon parvio. Je m'en vais bêcher mon quartier de vigne qui est à côté du champ de Navio. Je m'en vais bêcher mon quartier de vigne qui est à côté du champ de Navio. Et là-bas, tandis que je m'esquinte à racler l'herbe autour des sas, que je que je sue, que je chauffe, que je quinte, pour gagner le bout de pain que je n'ai pas. Je vois souvent passer dans la semaine des tas de gens qui braillent comme des vieux. C'est un pauvre bougre que l'on amène pour l'enterrer dans le champ de Navio. C'est un pauvre bougre que l'on emmène pour l'enterrer dans le champ de Navio. J'en étais vu depuis le temps que je pioche, j'en étais vu de ces enterrements. J'ai vu passer sti du petit mioche et sti du vieux de 14-20 ans. J'ai vu passer sti de la pauvre fille et sti des pogues en bourgeoisio. Et sti des ceux de toute ma famille qui dorment à cette heure dans le champ de Navio. Et sti des ceux de toute ma famille qui dorment à cette heure dans le champ de Navio. À terre tout le paysan comme elle riche tout court, elle pauvre paysan. On les a mis à plat sous le friche, c'est peu que de fumier à présent. Du bon fumier qu'engraisse ma terre et rend meilleur les vins nouveaux. Là ce que c'est que d'être propriétaire d'une vigne en compte le champ de Navio. Là ce que c'est que d'être propriétaire d'une vigne en compte le champ de Navio. À présent, faut pas tant que je blague, ça m'arrivera, tout ça. La vie c'est un arbre qu'on élague, et je serai la branche que la mort coupera. Je passerai un beau soir calme et digne, tandis que chanteront les petits moignons. Et quand on me trouvera dans ma vigne, on m'emportera dans le champ de Navio. Je passerai un beau soir calme et digne, tandis que chanteront les petits moignons. Et quand on me trouvera dans ma vigne, on m'emportera dans le champ de Navio.
boire un coup, si vous voulez bien. Non, c'est pas de la prune, hein. C'est que Thio. Ah, pour une belle noce. C'était une belle noce. Il y avait, oui, d'abord, une jolie mariée. Il y avait les cousins des quatre coins de la Bios offrant des cochelins à peine gorbéillés. Il y avait de la mangeaille à son foutrara, des tourtes à la sauce et puis des œufs rôtis, avec un brigand de petits vins de Saint-Di qui remontait d'avant le phylloxéra. Il y avait le vieux Pitance, un colot de bêtises. Et le cousin Totor qui ont bon marché. Ces Parisiens, ils sont enragés des chansons à faire pisser dans sa chemise. Il y avait des volets de jeunesse raquillants qui dansent en tenant les gars par les coups. Il y avait de l'amusement puis de la boune entente. Des gens ben guettineux, donc quand même ben sous. Oh, pour une belle. Mais c'est fini, la noce. Au revoir, à tes retours. Pitance s'est relevé du fumier de la cour. Et les cousins de Bios sont montés dans le carrosse. C'est pas qu'ils se retrouvent plus que tous les deux à cette heure. Elle, l'enfant grotté élevé en ville. Ellie, le gros fermier. Dans la cour tranquille, les coqs matineux saluent leur bonheur. Et voilà la jolie mariée qui s'appresse, en faisant des ronrons comme une petite chatte blanche, qui veut des chades, puis des caresses. Mais quoi donc? Son homme est là comme une planche. Puis que visait fait le pénon de la grange, l'arnu qu'elle cierge d'un air si étrange. Fait-il qui chercherait à lire dans les mages la bonne aventure de leur mariage? Hé, Pierre, t'es soupir. C'est tout ce que tu comptes. Mais Élie, s'emportant comme une soupe au lait. Non mais regarde donc un peu le temps qu'il fait, couillette. Vous t'as pas la hargne qui monte. Un mangeant aux bêtes qui va être fichu. En route, mulenon avec le séchu. Elle lave la partie, la mariée toute blanche, piétant dans ses voiles et ses falbalas. Portant sur l'épaule une fourche à deux branches, l'âme toute retournée de se retrouver là. Comme qu'il était venu pour y faire sa demande, dans la petite boutique où mourait son cœur. Elle avait dit oui, tout de suite, sans attendre, se gitant vers lui comme vers un sauveur. Elle avait dit oui, songeant sans malice. Elle dont le corps brûlé à l'air d'être bio au jour, s'en était défoué comme un vrai supplice. Quand on a un homme, on a l'amour. Et elle lave la fourche entre fin carnat sous le désir féroce et l'homme mauvaise. On lui traitait le moment qu'elle devrait être panaise, comme au paradis, dans le fin fond des draps. Parce qu'avant d'être devenue femme, est devenue femme de paysan. Dont la vie est prise comme dans un courant, entre le foin qui mouille et les vaches qui brument. Les tâches, l'agrippant au fin fond de sa couette, mangeront les baisers sur le bord de ses lèvres, et sécheront son corps tout chaud de jeune sève, qui tombera plus frette qu'un arpent de Guerouenne. Les gésines bomberont son doux votre yeux, les couches réchiront sa peaufine épaule, et vieille à 30 ans, traînant les sabiots, appétit de travail et cœur d'être du mal. Elle aura plus Dieu que pour voir à son tour le ciel noir sur les prés, couleur d'espérance. Esclave de la terre jalouse qui commence par y voler sa première nuit d'amour. C'est une volée de monsieur de Paris, cette petite dame en grande toilette, qui me regarde curer l'écurie, elle était tout ce que gîtent les bêtes. Hein? De quoi que c'est, les visiotiers? Vous faisiez peur en grichant le nez au-dessus de la litière en Bernet? Vous trouvez qu'il pue, mon fumier? Oh bon Dieu, oui, sacré cochon. J'en prends plus par les narines que par les deux doigts de mon fourchon, parus que le jus dégouline. Et puis franchement, les vilotiers, et vous comprendrez bien quelque chose, c'est qu'il ne peut pas sentir la rose. Il y a du fumier, et sans le fumier. Pourtant, j'en laisse pas perdre une goutte.
Je rôtelle le plus petit fétuc en rousse, la plus méchante goutte de fumier. Je roque la nette la moindre bouse. Eh, l'ami tous les vilotiers, malgré qu'on soit bien en peine d'avoir un bien pas plus grand qu'un mouchoir, on n'en a jamais trop de fumier. C'est sous sa chaleur que le blé lève en hiver dans les terres gélives. C'est lui qui donne la force à la sève en avril quand la poussée est vive. Et quand je fauche les vilotiers, au mois d'août, les épis pleins qui toute l'année me donneront du pain. Je trouve pas qu'il pue, mon fumier. C'est de l'ordure que tout vient à naître, beauté des choses, bonheur du monde, ainsi que s'étale sur le fion de nez bête, la glorieuse c'est de la moisson blonde. Et disez-moi, les vilotiers, vous qui êtes plus riches que toute la commune, pour faire venir pareille fortune, vous en a-t-il fallu, vous, du fumier? Le fumier de la capitale est bien plus grand que si des champs. Ramas de honte et du scandale, il y a de la boue, parfois du sang. Et disez-moi, les vilotiers, avec tous vos micmacs infâmes, ou ce que trempe jusque le cul de vos femmes, ils sont peut-être bons, vous, votre fumier? Aussi, quand je songe à tout ça, en décrotant de temps des têtes, je me dis que la bouche des verras a corps comme un gros de proporté. Et croyez-moi, les vilotiers, pas la peine de faire des magnes au-dessus des tas de fumier de la campagne. Et puis moins que le vôtre, notre fumier. Paysans, dont la simple histoire chante en nos cœurs et nos cerviaux l'exquise douceur de la Loire et la bonté des vins nouviaux. Allons-nous, esclaves placides, rester à piétiner au bruit des Marseillaises fratricides? En route, allons les gars, jetons nos vieux sabots, marchons, marchons, en des sillons plus larges et plus bio. À la clarté d'un ciel sans voile, regardons en face les cieux, cimetière fleuri d'étoiles, où nous enterrerons les dieux. Car il faudra bien qu'on les enterre, ces dieux féroces et maudits, qui sous couvert de paradis firent de l'enfer sur la terre. En route, allons les gars, jetons nos vieux sabots, marchons, marchons, en des sillons plus larges et plus bio. Ne déversons plus d'anathème en des gestes grotesques et fous sur tous ceux qui disent « je t'aime » dans un autre patois que nous. Et méprisons la gloire immonde des héros couverts de laurier, ces assassins, ces flibustiers qui terrorisèrent le monde. En route, allons les gars, jetons nos vieux sabots, marchons, marchons, en des sillons plus larges et plus bio. Plus de morales hypocrites, dont les barrières chaque jour, sur le sentier des marguerites, arrêtent les pas de l'amour. Et que la fille mère quitte son maintien de honte et de deuil pour étaler avec orgueil son ventre où l'avenir palpite. En route, allons les gars, jetons nos vieux sabots, marchons, marchons, en des sillons plus larges et plus bio. Semons nos blés, soignons nos souches, que leurs nourriciers du soleil emplissent pour toutes les bouches les épis blonds, le raisin vermeil. Et, seule guerre nécessaire, faisons la guerre au capital, puisque son or, soleil du mal, ne fait germer que la misère. En route, allons les gars, jetons nos vieux sabots, marchons, marchons, en des sillons plus larges et plus bio. Je suis un pauvre travailleur, pas plus méchant que tous les autres, et je suis peut-être meilleur au patron que beaucoup des vôtres. Mais c'est mon métier qui veut ça, et c'est pas ma faute en somme, si chaque jour j'use mes bras à préparer la mort des hommes.
Pour gagner mon pain, je fonds des canons qui tueront demain si la guerre arrive. Que voulez-vous? Faut bien qu'on vive. Je fais des outils de trépas et des instruments à blessures, comme le tisseur en fait des draps et le cordonnier des chaussures. En fredonnant une chanson où l'on aime toujours sa blonde, mieux vaut ça qu'être un vagabond qui tend la main à tout le monde. Pour gagner mon pain, je fonds des canons qui tueront demain si la guerre arrive. Que voulez-vous? Faut bien qu'on vive. Et ne va pas me maudire, ô toi, qui dormira un jour peut-être ton dernier sommeil auprès de moi, dans la plaine où les bœufs vont paître. Et vous, de les enfants grandiront, ne me maudissez pas, ô mère. Moi je ne fais que des canons, c'est pas moi qui les fais faire. Pour gagner mon pain, je fonds des canons qui tueront demain si la guerre arrive. Que voulez-vous? Faut bien qu'on vive. Oh mon Dieu, avec tes affiches sur les portes des granges. C'est donc qu'il y a encore que Paladin, nord du dimanche, qui danse sur les cordiaux au mi-temps de la place. Ah non, et point ça. Tantôt, on vote à la mairie. Les grands mots qui flûtent dessous du vent qui passe. Dévouement, intérêt, république, patrie. C'est le peuple souverain qui lit les affiches et qui les relit. Les vaches, les moutons, les ouets, les dindons s'en vont ni plus ni moins que les autres jours, en fiantant de loin en loin le long des affiches du bourg. En route, allons voter, crée bon Dieu les bonnes gens. C'est nous que tenons les maçons de la charrue. Allons la faire allier à Dia ou Bahu. Pas d'abstention. C'est vos idées qui vous appellent. Profitons de ce que nous avons, le suffrage universel. Les vaches, les moutons, les ouets, les dindons, poture dans les chaumes d'or, je vais le gouler tranquille, sans point songer qu'ils sont privés de leurs droits civils. Il y a monsieur chose et monsieur machin comme candidat. Les électeurs ont pour les mêmes paires de lunettes. Ouais, je voterai pour ce là. Oh, bah moi je voterai pas d'une foutue crapule. Pas un gars qui est honnête, c'est un partageux. Oh, c'est un cocu, c'est pas vrai. On dit qu'il fait élever ses gauches chez les curés. C'est un blanc, c'est un rouge qui disent les électeurs. Les aveugles de chamois à propos des couleurs. Les vaches, les moutons, les ouets, les dindons, se foutent un peu que le gardon et non, leur gardeux et non Paul ou non Pierre, qui soit une noire comme une taupe ou rouquin comme carotte. Ils beulent, ils brèment, ils gloussent, tout comme les ceux qui votent. Mais ils savent pas ce que c'est que de gueuler « Vive monsieur le maire !» C'est un tel qui est élu. Les électeurs s'en vont boire, les uns comme à la noce, les autres comme à l'enterrement. Le soir, le peuple souverain se retourne en brantillant. Il y a du vent. Il y a du vent qui fait tomber les poires. Les vaches, les moutons, les ouets, les dindons, ils prennent pensée d'herbe grain tous les jours de la semaine. Ils se laissent pas au choix parce qu'ils ont la panse pleine. Les élections sont terminées. Comme qui dirait qu'on est fini bremaille et qu'on attend moisson. Faut que les électeurs tirent cul blanc et jauné pour les porter au percepteur de le canton. Les petits ruisseaux s'en vont grossir le grand fleuve du budget, où ce que les malins pêchent, où ce que naviguent les gros. Les électeurs font leur devoir. Et ils cassent les cailloux sur les routes, où ce que leurs représentants passent en carrosse avec des chevaux, qui se font un malin plaisir, les sales rosses, de semer des crottes à mesure que le peuple souverain balaye. Les vaches, les moutons, les ouets, les dindons, se laissent dépecer de leurs œufs, de leur laine et de leur lait, tout comme s'ils avaient pris part aux élections. Et boum, voilà la guerre. Voilà les tambours qui sonnent la charge.
Portant Drapio, les électeurs et leurs gras s'en vont terper dans les champs de blé où c'est qu'ils ne moissonneront pas. Feu qu'on leur dit, et ils font feu. En avant, en marche. Et tant qu'ils peuvent y aller, ils marchent, ils marchent, ils marchent. Les gros canons dégueulent qu'on leur pousse dans le pensier. Les balles tombent comme des pernes quand le vent secoue les perniers. Les morts s'entassent, et sous eux, le sang coule comme du vin quand 3-4 tonnes solides serrent la vis au persuet. V'là du pâté de peuple souverain. Les vaches, les moutons, les ouets, les dindons, s'escarver la pio comme ça, tout bonnement, sans tambour ni drapio. Pourtant, les bêtes ne se laissent pas faire des fouets. Des coups, elles torillent encore le seigneur de la batouée. Mais les électeurs, c'est pas des bêtes comme d'autres. Quand le temps est à l'orage et le vent à la révolte, eh ben eux, ils votent. Je vis chez mes enfants parce qu'ils me trouvent berlot. Donne de la soupe, bas grasse et bas chaude. Puis du vin, avec 2 bouts de sucre dedans. Ils m'enferment dans le clos comme une pie en cage. Et je peux pas aller plus loin que les 4 murs. La porte. Ils veulent pas me l'ouvrir, la porte. Quoique je les ai fait qu'ils veulent pas que je sorte. Mais ouvrez-la-moi donc, la porte. Hé, hey, les vieux faucheux qui partent en besogne. Non, je suis pas berlot. J'ai tous mes esprits. Je suis même corps solide et j'ai forte pogne. S'il vous faut quelqu'un pour gerber, venez me crier. Je voudrais bien aller au champ comme tout le monde. J'ai honte de rester là sans œuvrer. À cette heure, clair et si doux et que la terre est blonde. C'est vous me défermez, c'est vous qui hériterez. La porte. Ils veulent pas me l'ouvrir, la porte. Quoique je les ai fait, qu'ils veulent pas que je sorte. Mais ouvrez-la-moi donc, la porte. Hé, hey, le bio Jean-Pierre qui est déjà qui fauche. Ils disent que je suis vieille, mais tu sais pas que non. La preuve que je fais le coquelicot en disant ton nom. Enfin, je nous marierons quand même, mais quand même que t'es pas de quoi pour les dots que j'ai. 20 ans de défermé si c'est vrai que tu m'aimes. Et courons acheter le bouquet d'orangers. La porte. Ils veulent pas me l'ouvrir, la porte. Quoique je les ai fait, qu'ils veulent pas que je sorte. Mais ouvrez-la-moi donc, la porte. Mais, le galant que j'attends, c'est défunt, mon homme. Mais, ce serait donc vrai que je serais berlot. Mais, les faucheux ne passent pas de ce temps-là. C'est du verglas. Pourtant, il y a quelqu'un qui le passe à la porte. C'est le curé et les champs et le bedeau qui s'en vont défermer les vieilles mortes pour les renfermer au champ en avion. La porte. Vous l'ouvrirez pas, la porte. Le jour de l'enterrement. Faudra pas que je sorte. Vous l'ouvrirez, que je dis, la porte. Il a poussé du poêle sur le vent à la terre. Les pommes vont rondiner au pommier des enclos. Il a poussé du poêle sous les pans des devanttières. Et les tétons rondinent à cette heure, à plein corset. Toutes les filles de 16 ans se sont épicées en regardant la plaine épier les blés nouviaux. Le soleil, le col des pécots rouges à même la pio, qui font bouillir leur sang comme une cuvée de septembre. Les châteaux du Hall courent sous la chemisette de chambre, et en regardant les mâles passer en venant des champs, à sentent leur cœur taquer comme un moulin à vent. Il n'y a pas à dire. Là qu'il est temps, il est grand temps. Les vieux fermiers qui vont vendre leur tort à la foire.
On draponteront des accordoils en sortant de boire. Dis-moi donc, maître Jean-Pierre, là, votre fille est en âge. Moi, j'ai un gars à temps d'arpent de terre au soleil. Là, ce que je compte y bailler pour le mettre en ménage. Top là, le marché qu'ien, retournons boire une bouteille. Pour faire une famounette, en faut pas davantage. Ouais, mais il faut le faire. Encore faut-il pouvoir le faire. Les garces des bois, les souillons, les vachères, celles qu'on clopin à 4 paires de sabots par an, celles qu'on rien à compter pour ce qui est des parents, celles-là, cherchons un épouseux. Longtemps par-delà, quoi fait Sainte-Catherine? Ben quoi, comment vous voulez donc qu'elle fasse, bon Dieu? Empêchez-vous un peu de fleurir les aubépines et les moignons de chanter aux cœurs domés. Celle-là cherchera un épouseux par les mauvais sentiers. Il y a des lurons qui besognent aux métairies blanches. On peut se faire quelques galants en dansant les dimanches. Et puis plouf. Et puis au soir qu'on est comme saoul d'avoir trop tournoyé au son des violons, on se laisse choir, enjôler sous les sous-sons d'une goule, et sous le redoiement de 2 bras qui vous tournent comme une gerbée à faire dans les foins qui sentent bon. Quelques mois après, quand il y a déjà de la barbelée au fait des charnissons et des petits brins de tôle, faut entendre claque broder devant la flamme des javelets. Les gros bonhommes gâteaux et les vieilles femmes beuilleules. Là, la méchante chose qui s'a fait enfler. Et les pauvres méchantes choses qui ne cessent pas d'enfler descendront par les chances qu'a tombé le linceul, leurs innocences tombées au nez d'un clair de lune. Les galants sont partis plus loin, la moisson faite, en subloyant, chacun laissant l'as à chacune après avoir au caboulot payé leurs dettes. Quoi faire, qu'est songe, le front pendant sur le devantière, les 2 yeux rivés au creux des ornières, le vent est là, qui tient tout le mi-temps du frayé. Au bourg, les vieilles auberges vésounent des rides rouillées, qui causent d'elles en torchant des plans noirs de giblottes. Devant l'église à Marie, la conçue sans péché, le nom sont écrasés sous les langues des bigotes, car la malin petit vicaire fait pécher sans qu'on se voie. Les conscrits, qui gaupaillent un brin avant de se voir enfermés pour 3 ans en grand chine des casernes, font des blagues en l'honneur de la vieille gaieté de chenou. Sacrée garce. Pour avoir un pensier aussi gros, elles ont fait comme les vaches qui ont mangé trop de luzerne. Ou ben, c'est il y a quelques jours qu'ils se la piquaient. Ils ne se retourneront pas au bourg, les filles au ventre enflé. Un matin, apprendront leur billet de chemin de fer. Et ce sera des putains arrivés à Paris. Ben voilà comme ça que c'est. Allez, les gourgandines, vos yeux ont de l'attirance comme l'eau profonde des puits. Vos lèvres sont prisées plus chères qu'un kilo de guigne. Les pointes de vos tétons, mieux que votre cœur, que votre esprit, vous feront une route large à travers des mépris. C'est votre corps en amour qui vous a foutu dedans, c'est à travers l'île qu'il faut vous raccrocher à cette heure. Il reste aux filles perdues pour se regagner de l'honneur que de se frotter à vente avec les gens honnêtes. L'honneur qui vient dans le carré de papier d'un millier de mille. Allez les gourgandines, par les 4 coins de la ville, foutez sur la paille les beaux messieurs dorés. Mettez le feu au torchon au mi-temps des ménages. Faisez tourner la boule au mangeux de pain gagné, au petit-fils à papa en attente d'héritage. Faisez semaille de peine et de mort sur votre passage. Allez, allez jusqu'au bout de votre mauvaise sort. Allez les gourgandines, œuvrez aux tâches du mal. Soyez bien méprisables pour qu'on vous adore. Et si vous curvez point, sous une couette d'hôpital ou sous les banquettes rouges d'une maison à lanterne, alors vous pourrez raboter tête haute en village, entraînant tout le butin que vous aurez raflé de bonne guerre. Vous serez des dames à qui qu'on donne un certain âge. Vous tortirez du cul dans des cotillons de souhait. Vous aurez un chalet près des yeux ou des bouées, qu'on appellera Villa des Roses ou des Parvenches. Le curé gueultonnera avec vous les dimanches, en causant de scie de sang, de morale et de tarte aux purnes. Le 14 juillet, vous mériterez ban de la Paris. Ce sera vous qui aura le mieux pavoisé de tout le bourg. La maison de bienfaisance viendra vous crier de secours. Et aux écoles communales, vous ferez offerte de prix. Vous serez presque tant que le maire de la commune.
Ah, quand c'est que vous mourrez, Cobaco vous regrettera. La musique, les pompiers suivront votre enterrement. De chaque côté de votre convoi, il y aura des filles en blanc qui porteront des cierges et des bracelets de lilas. Vous serez comme une sainte, qu'on remène gîter aux demeures divines. Allez, en attendant, allez, les gourgandines. Hier, ma petite chatte grise, dans un petit coin, notre grenier sur une botte de foin, elle avait fait 3 petits chats. Comme je ne pouvais pas nourrir tout chat, je les ai pris d'une poignée partout, en les y accrochant une grosse pierre au cou. Puis je suis parti pour les temps. Une fois là, je les ai foutus dedans. Ça a fait plouf, l'eau a glouillé, puis purin. C'est un noyé. Alors je suis reparti en chantant comme ça. C'est ma petite chatte grise qui a perdu ses chats. En m'en allant, j'ai rencontré une pauvre fille qui était en train de pleurer, toute peineuse et toute en haillons, et qui portait 2 baluchons. L'un en main, c'était que Xabi. L'autre, c'était son ventre, ce qu'était son petit. Alors j'y ai dit, fille, c'est pas tout ça. Quand c'est que ton petit viendra, comment tu feras donc pour l'élever? Toi qu'à seulement pour toi bouffer. Et quand ben même que tu l'élèverais en te saignant aux 4 veines, et puis après, enfant de peineuse, il sera peineux. Et quoi qu'il fasse, c'est pas la tête et pas les bras, ben n'importe quoi par où. Il sera un outil des sous qui a des sous. Et peut-être un jour, là, c'est subi la vie et cette triste fourbi, il irait se foutre à l'eau, ou ben il se foutrait une balle dans la pio. Ou dans les bois, il s'accrocherait, ou dans un 5e, il s'asphisquerait. Puisque tu peux l'empêcher de souffrir, ton pio qui est bientôt prêt à venir. Fille, pourquoi donc que tu le ferais pas? Tu vois, les temps est à 2 pas. Sitôt que ton pio viendra, on va le rejoindre mes petits chats. J'ai secoué les rênes du pernier pour les ramasser sur la moue. J'ai fait guerner les perles douces des groseilliers dans mon panier. Puis j'ai renversé que bonne livre de sucre blanc sur les fruits clairs qui cuisent dans ma cassine en cuivre. Ça fera de la lichade poussière. Allez, belle confiture vermeille, j'en ai au peur et aux groseilles. C'est pour les pios, quand c'est qu'ils viendront voir leur vieille grand-mère Gatio. Quand c'est qu'ils ont ben tapagé au bar à raconter des histoires, les pios guignent le fin haut de l'armoire, plein de pots de confiture ben rangés. Et ils disent, grand-mère, on te le jure, on a grand faim, on mangerait ben, et se liche toutes les confitures, sans faire de mal à le bout de pain. Allez, belle confiture vermeille, j'en ai au peur et aux groseilles, c'est pour les ptios, quand c'est qu'ils viendront voir leur vieille grand-mère Gatio. Si je lève le dé de dessus eux, ces brigands grimpent sur une chaise, slichent les confitures à l'eusaise, et son embarque-bout jusqu'aux yeux. Alors, c'est une chose qui me brise, mais c'est pour qu'il ne recommence plus. Faut que je corrige le gourmandise par une bonne cyclée sur le cul. Allez, belle confiture vermeille, j'en ai au peur et aux groseilles, c'est pour les ptios, quand c'est qu'ils viendront voir leur vieille grand-mère Gatio. Si je les cycle, ces entêtés braillent comme des viaux à la boucherie, et pour calmer le pleurnicherie, que mes caresses peuvent pas arrêter,
Je dis à toutes ces mauvaises figures, je dis à tous ces petits airs grognons, allons, vous aurez des confitures, si vous pleurez plus mes mignons. Allez, belle confiture vermeille, j'en ai au pain et aux groseilles, c'est pour les piots, quand c'est qu'ils viendront voir leur vieille grand-mère Gatio. Merci beaucoup. Alors bien sûr, tous les textes que vous avez entendus sont de Gaston Coutet. Vous avez là quelques bouquins, si vous voulez jeter un œil. Ils ne sont pas à vendre parce que c'est bien. Mais si vous voulez jeter un œil. Voilà. Et ben, merci à Extravagance de m'avoir reçu. Et puis merci à Maison Rouge.